Pwihn kat pil wia pahn re kangkang pwuka. Dene namrei. Mwein pil ekis kakail. Ma pahn lel opolen pwuh re pahn alepene soang ka likamw lohng. Kitail pil nohn, kitail pil mah ieu. Eri, ese men alepwe nam, dene namrei. Ia mwomwen namrei, sika ieu sang namrei. Kahrehda ih pahn lekdekla ia nan warwaro.